Wel, bore da iawn a croeso cynnes i bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth ni yma o Lansannan. Bach yn ddiflas a tamp ydy hi bore yma, ond ta waith am hynny, dwi'n yn gwybod sut mae hi lle da chi. Ond waith befo am y tywydd na'r amgylchiadau, mi ydyn ni dal yn gallu dod at yn gilydd. Diolch i'r cyfrwng yma i roi clod a mawl i ddiw ac i ddisgwyl am ei fendith o, i ddisgwyl am ei bresenoldeb o, i gael ei amlygu trwy'r ysbryd glân, wrth i ni glywed o air Duw hefo'n gilydd yn nes ymlaen, wrth i ni ymateb i hynny yn yn canu mawl ac yn yn gweddia hefo'n gilydd. Da ni'n mynd i fod yn dilyn y thema yn ystyried y cenwch i'r arglwydd hefo'n gilydd bore yma. Be mae canu mawl, be mae'r ymateb yna ynom ni yn ei olygu a'r effaith mae canu yn ei gael ar gredinwyr o'r Beibl. Ac mae'r salma yn enwedig yn sôn am ganu mawl i'r arglwydd yn aml iawn ydy. Meddyliwch enghraifft ar am ddechrau Salm 96 sydd yn deud canwch i'r arglwydd gan newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. A da ni'n gofyn am help Duw i wneud hynny hefo'n gilydd bore yma, lle bynnag yr ydyn ni, neu pryd bynnag yr ydyn ni yn gwylio y gwasanaeth yma. Felly dewch ni gychwyn yn gweddio hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn Dduw sydd yn heiddi cael dyfoli. Yn Dduw ardderchog, dad yn fab ac yn ysbryd glân, sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn caru, yn llawn trigaredd, yn un sydd wedi gweithredu unwaith am byth trwy danwyl fab i goncro pechod a marwolaeth. Mwyn i ni, mor anheilwng yda ni, gael profi maddeuant, gael profi bywyd newydd, cael derbyn rhodd anhygoel yr ysbryd glân, mwyn i ni fyw yn ddisgyblion i ti yn y byd pechadurus, y byd anghennus yr ydyn ni'n rhan ohono fo. Arglwydd, da ni'n gofyn am i ti fod yn agos at bob un ohono ni y bore yma wrth i ni wrando ar dair di. Tywys ni fel yn bod ni'n gallu ymateb i'r hyn ag yr ydyn ni'n glywed. Mewn mawl, mewn ymddirieddaeth, mewn diolchgarwch. Arglwydd, da ni'n cyflwyno yn byd i ti, yn ymwybodol o'r drychineb sydd wedi taro Tonga yn ddiweddar, ac yn ymwybodol o anghenion dirfawr ym mhob cornel o'r byd. Arglwydd Iesu, chdi ydy'r unig achubwr sydd wedi dod i bobl o bob cenedl llwyth ac iaith. A da ni'n gweddio bydd dy bobl di yn gallu cyhoeddi y newyddion gwych hwnnw, yn lle bynnag maen nhw yn cyfarfod y bore yma. Felly Arglwydd, ti dyn agos trwy dysbryd, bywha ni, sancteiddia ni, wrth i ni ofyn, dy faddeuant di gofyn am dyfendith di bore yma, yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, o'n i'n sôn na cenwch i'r arglwydd fydd y thema, a da ni'n eithriadol o ddiolchgar bydd Aneurin yn agor y gair i ni nes ymlaen ar ôl yr emyn cynta. Mae gennym fo 3 darlleniad o'r gair ac mi fydd o yn gweddio hefyd. A da ni'n diolch yn fawr i Aneurin am ei weinidogaeth i ni ac yn edrych ymlaen. Felly da ni am ganu, neu gewch chi wrando ar emyn 24 ydy hi yng Nghaneuon Ffydd. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth, molienwch fo hyd. Mynegwch ei ogoniant, tra dyrchafedig yw, mae'n ben goruwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol ryw.
darlleniad cyntaf yn dod o cyntaf Samuel, a phenod 16, hanes Samuel yn cael gorchymyn gan yr arglwydd i fynd i eneinio Dafydd, a Dafydd yn hogyn ifanc, i fod yn frenin ar Israel, bod Saul yn dal yn frenin ar Israel. Da chi'n cofio'r hanes bod Samuel yn mynd trwy feibion Jesse fesul un, hyd nes mae o'n dod at Dafydd. Ai dyma'r bechgyn i gyd? Atebodd yntau, yma'r iengaf ar ôl yn bugeilio'r defaid. Ac meddai Samuel wrth Jesse, anfon amdano, ni dawn ni oddi yma hyd nes iddo ddod. Felly anfonodd i'w gyrchu, yr oedd yn writgoch a chanddolygaid gloiw ac yn hardd i olwg, a dwedodd yr arglwydd, tyrd eneinia ef oherwydd hwn ydyw. Cymerodd Saul y corn olew a'i eneinio yng nghanol ei frodyr, a disgynnodd ysbryd yr arglwydd ar Dafydd o'r dydd hwnnw ymlaen, yna aeth Samuel yn ôl i Rama. A ciliodd ysbryd yr arglwydd oddi wrth Saul, a dechreuodd ysbryd drwg oddi wrth yr arglwydd aflonyddu arno. A dwedodd gweision Saul wrtho, dyma sydd o'i le, y mae un o'r ysbrydion drwg yn aflonyddu arnat. O na fyddai'r meistr yn gorchymyn i weision yma chwilio am ŵr sy'n medru canu telyn. Caiff yntau i chanu pan fydd yr ysbryd drwg yn ymosod arnat, a byddi dithau'n well. Dwedodd Saul wrth ei weision, chwiliwch am ddyn sy'n delyno'r da, a dewch ag ef ataf. Atebodd un o'r gweision, mi welais fab i Jesse o Bethlehem, sy'n medru canu telyn, ac y mae yn ŵr dewr, ac yn rhyfelwr, ac mae'n siarad yn ddeallus, ac yn un golygus hefyd, ac mae'r arglwydd gydag ef. Anfonodd Saul negeswyr at Jesse a dweud, anfon ataf, dy fab Dafydd sydd gyda'r defaid. Cymerodd Jesse asyn bach, gyda baich o fara, costrel o win a mynd gafr a'i hanfon gyda'i fab Dafydd at Saul. Aeth Saul yn hoff iawn o Dafydd, a pan ddaeth i weini arno, a gwnaeth ef yn gludydd arfa iddo. Anfonodd Saul at Jesse dweud yr wyf am i Dafydd gael aros yn fy Gwasanaeth, oherwydd yr wyf wrth y modd gydag ef. Pryd bynnag y byddai'r ysbryd drwg yn blino Saul, byddai Dafydd yn cymeryd ei delyn, ac yn ei chanu, a rhoddai hynny esmwythad i Saul a'i wella, fel bod yr ysbryd drwg yn cilio oddi wrtho. Gorffwysau bendith yr arglwydd ar ei air i ni bob un y bore yma. Ac ni glosiodd yr arglwydd mewn gweddi cydweddiwn. O arglwydd un Duw, diolch i ti am ddiwrnod newydd o ras ac am gael cyfle newydd i alw ar denw di. Ti sydd yn Dduw mor fawr arglwydd, ti hwnt i'n dirnadaeth ni, ti hwnt yw dy ffyrdd di na'n ffyrdd ni, dy feddyliau di na'n meddyliau ni. Ond eto arglwydd, wyt ti wedi dewis datguddio dy hun i ni, wedi dod yn agos ato ni yn yr arglwydd Iesu, a thrwy dy ysbryd glân rwan, yn galluogi ni i alw ar denw di, ac i gydweddio efo'n gilydd. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am yr ysbryd sydd yn eiriol ac yn cadw ni arglwydd ar lwybrau gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu eiriol, yn gwybod y bod ti'n Dduw sydd yn dad yn gwrando arna ni ac yn ymateb i'n deisyfiadau ni. Arglwydd, tro'n ata ti felly, gan roi diolch i ti fod na argoelion gwanwyn newydd yn y tir, a fod na argoelion arglwydd y fod ti'n dal ar waith yn ymplith ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn dangos i ni trwy gan a trwy rym dy air a trwy dy ysbryd glân, dy fod ti'n gallu newid y byd. Arglwydd, da ni am i'r gwanwyn ddod. Arglwydd, da ni am i'r bresenoldeb di bod yn fwy a fwy amlwg yn ymplith ni. Ac y bydd dy ysbryd glân di ar waith yn cnesu'n calonau ni ac yn tywys ni i wasanaethu di ac i roi gogoniant a mawl i ti, i roi can newydd o foliant, can newydd o fawl yn ein heneidiau ni.
Arglwydd, dysgu ni ganu, dysgu ni weddio, dysgu ni ddilyn di yn agosach, Arglwydd, ac yn ceisio dewyllus di ar gyfer yn bywyd ni ac ar gyfer bywyd eglwys di yn yr ardal yma ac ar gyfer bywyd dy blant di ar draws y byd i gyd, Arglwydd. Dy'r olwg newydd i ni ar yr hyn rwy ti'n bwriadu ar yn cyfer ni. Arglwydd, da ni yn cyfadde, bod dim rhaid i ni gyfadde oherwydd rwy ti'n gwybod eisoes. Bod ni'n cael y daith yn anodd, weithiau, Arglwydd, bod ni yn sigo ar y daith, bod yr anialwch yn hir ac yn boeth, Arglwydd, a bod ni'n mynd trwy gyfnodau o sychder. Arglwydd, da ni'n gweddio y byddu di'n trigarhau eto ac yn dod i'n cryfhau ni, ni achau ni, i ddod, Arglwydd, i roi nerth i ni, i ymgynnal dan y baich, a dod â ni, Arglwydd, i gyd gerdded ac i gyd ddioddau ac i gyd weddio gyda'n gilydd, ac i gyd annog yn gilydd ymlaen, a tuag at y nod rwy ti wedi osod i ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, dysgu ni fod yn debyg i'r Arglwydd. Dysg ni hefo'n gilydd, Arglwydd, i fod yn debycach iddo'n gorff, iddo i wasanaethu yn y byd. Arglwydd, helpa ni dosturio fel y tosturio ddo, i agor yn dwylo fel y gwnaeth o, Arglwydd, i helpu'r rhai anghennus. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr, yn derbyn pyblyg anodd a phechaduriaid mawr. Arglwydd, da ni'n gweddio bydd ysbryd addfwynder ac ysbryd yr Arglwydd Iesu, meddiannu'n hysbryd ni'na hefyd, i'n helpu ni i wasanaethu di fel y gydylen ni ar daith bywyd. A ni'n diolch i ti, Arglwydd, am yr rhai sydd wedi rhoi eu bywyd i wasanaethu eraill, yr rhai sydd ar hyn o bryd yn gweithio mewn llefydd icondyrus yn y gwasanaeth iechyd oherwydd Covid ac oherwydd afiechydon mawr y byd. Arglwydd, da ni'n gweddio byddu di'n cynnal ac yn cadw pawb sydd yn gweithio felly ac wedi ymroi felly i wasanaethu di. Gweddio dros bawb sydd yn glaf, dros bawb sydd mewn argyfwng, dros bawb sydd, Arglwydd, mewn angen am iachad a gweddi. Felly, da ni'n cael yn dysgu gen i ti i weddio dros yn gilydd. Arglwydd, cliw yn gweddi felly dros yn cyfeillion, yn teuluoedd, y rhai sydd yn annwyl gennym ni ymhell ac yn agos. Arglwydd, y byddu di yn agos atyn nhw trwy rym dysbryd a trwy weinidogaeth dair ath bobl. Arglwydd, da ni'n gweddio byddu di yn iachau y byd o turdar frys i achawdwr mawr. Ac o'r dair i ni heddiw, Arglwydd, a gad i ni gael cysur os ti ai mynd wrth wrando dair ac wrth i ni agor y gair efo'n gilydd. Da ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd dyfendith di ar bawb sydd yn clywed yr efengil heddiw. Ac y bydd llawer enaid yn cael ei droi at ogoniant yr Arglwydd Iesu ac i ymddiried ynddo yn llwyr. Cliw ni, da ni'n dod yn unig yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd ni i gydweddio yn gilydd. Ein tad, yr hwnnw i tyn y nefoedd, sancteiddia'r denw, deled y deyrnas a gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni ein dyledion, fel y maddewn ni nau ein dyledwyr, ac na carwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis iddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.
Wel, mae'r ail ddarlleniad i ni yn dod o Efengyl Matthew, pennod 26, a hanes sefydlu Swper yr Arglwydd, lle mae hanes am yr Arglwydd Iesu, a'r unig hanes sydd ganddo ni am yr Arglwydd Iesu, yn canu, sef canu emyn ar ddiwedd y pryd. Ac wedi iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi'r disgyblion a dwedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych, na dyfaf o hyn allan o hwn ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan y fy newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Mae'r darlleniad ola yn dod o benod yr atgyfodiad, sef penod 15 o cyntaf Corinthiaid, lle mae sôn am yr utgorn yn cael ei ganu. Da ni wedi clywed y delyn yn cael ei chanu, da ni wedi clywed yr Arglwydd Iesu'n canu emyn, a rwan mae'r utgorn yn canu a'r gwahaniaeth mae hynny'n mynd i wneud hefyd. Yr hyn yw rwyf yn ei olygu, gyfeillion, ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigeth etifeddu an llygredigeth. Clywch, rwyf yn mynegu dirgelwch i chwi, nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ein newid, mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf, oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirw'n cael ei cyfodi'n anllygredig, a ni'n cael ei newid. Wel, un o'r pethau brafia yr wythnos dwytha yma ydy cael clywed yr adar yn canu yn yr argefn yma yn Llwynderw, ac mae'n hyfryd clywed yn dydy y deryn di yn dechrau canu eto ar titw hyd yn oed ar driw bach, ac mae'r Arglwydd yn cofio driw yn y draen. Mae'n hyfryd yn dydy gwahaniaeth mae can yr adar yn ei wneud i'n bywydau ni. Ro'n i'n edrych hefyd yr wythnos yma ar raglen rhyfeddol David Attenborough, The Wonder of Song, neu rhywbeth felly di'r teitl, lle mae o'n sôn am ryw 7 neu 8 o ganeuon adar sydd wedi wneud gwahaniaeth i'w fywyd o. A mae'r eos yn ei plith nhw. A'r eos wedi colli ei dir yn dychrynllyd yn y wlad yma, yn dydy. Da ni'n hefo llety'r eos yma'n Llansannan, ond does na ddim eos bellach i'w glywed yma. Mae'n tristwch pan mae'r byd yn colli'r gan, mae'r byd yn mynd yn lle trist iawn. Ond pan mae'r byd yn cael can, neu cael clywed can, yna mae'r holl awyrgylch yn newid, ac mae addewid Gwanwyn yn dydy yn y lleisiau yma da ni'n ei clywed o'n cwmpas ni, yn y caneuon hyfryd da ni yn ei cael mi nos ac wrth i'r wawr dorri. Gobeithio bod chi'n mwynhau clywed yr adar yn canu hefyd, fatha finne. Yn y darlleniadau heddiw, da ni wedi cael hanes canu a'r effaith a'r dylanwad mae'r gan yna yn ei gael ar wahanol bobl. Yn y darlleniad cyntaf, mae Saul mewn ysbryd drwg yn cael clywed canu telyn. A Dafydd, wrth gwrs, sydd wedi cael ei eneinio gan Samuel i fod yn frenin, a mae'n dod i mewn i lys y brenin hefo'r delyn, ac mae o'n esmwytho ysbryd Saul wrth ganu'r delyn. Rhyfeddol ffordd mae'r Arglwydd yn trefnu pethau, fel bod Dafydd yn cael mynd i mewn i ganol y lle yna o awdurdod yn ymhalas, neu yn cynteddau, beth bynnag yn cynteddau Saul. Mae'r delyn yna'n ei gwahaniaeth i fywyd Saul, mae'n esmwythio i ysbryd o. Ac mae'r gan yn gry fel yna, dydy. Mae caneuon yn gallu bod yn llesol i ni ac yn gallu codi'n hysbryd ni a newid y ffordd da ni yn gweld y byd bron ac yn cwpio hefo'r byd. Mae'n braf cael rhoi rhyw gan ymlaen sydd yn atgoffa ni falle o ddyddi eraill neu o ddyddi a iau falle, neu sydd bynnag mae hi arno ni.
da ni'n gallu newid y ffordd da ni'n teimlo wrth wrando ar gerddoriaeth, ac mae Saul yn profi hynny, nid yn unig mewn ffordd emosiynol, ond o ran iechyd meddwl mae o yn gallu newid ysbryd Saul. Ac mae'r arglwydd wedi ordeinio canu i fod felly yn bwerus yn y bywydau ni, fel bod ni'n gallu newid yn hysbryd wrth glywed canu. Da ni yn dathlu, wedi bod yn dathlu'r wythnos yma, os mae dathlu di'r gair iawn hefyd, farwolaeth Williams Pantycelyn, a da ni'n galw Williams Pantycelyn yn be'r ganiedydd, a mae dylanwad Pantycelyn ar yn cenedl ni debyg iawn i ddylanwad David Attenborough bron, dydy, ar ffordd o feddwl yn byd cyfoes ni. Mae dylanwad David Attenborough wedi bod yn aruthrol ar y ffordd da ni'n edrych ar y byd, ffordd da ni'n ystyried y byd, ffordd da ni yn gwarchod y byd bellach. Ac mi roedd dylanwad y pêr ganiedydd trwy emynau a trwy y caniadau nath o i sgwennu, yr un mor ddylanwadol yn y 19 ganrif a'r 14 ganrif ar 15 i mewn i'r ganrif ddiwetha. Mae dylanwad Pantycelyn yr un mor bwerus bod o'n canu i'r arglwydd a bod y dylanwad y canu yna i weld ar yn cenedl ni. Yn yr ail ddarlleniad, mae yr arglwydd Iesu yn canu. Yn canu emyn ar ddiwedd sefydlu y swper olaf, a'r cyfamod newydd sydd yn ei waed ac yn ei gorff o. Ac mae'r disgyblion yn rhannu'r canu yna hefo fo ar ddiwedd y foment sanctaidd dyngedfennol honno, pryd mae o yn dweud hwn yw fy nghorff, hwn yw fy ngwaed, yfwch bawb o hwn, bwtewch, cymunwch hefo fi, dewch i'r cyfamod newydd hefo fi, yno fi. Ac mae'r dathliad o'r digwyddiad yna yn cynnwys canu emyn, canu mawl i'r arglwydd ac i ddiw y tad. Ac mae'n rhyfeddol pa mae yr arglwydd Iesu yn canu'r emyn yna fod o'n mynd allan wedyn i'w groes ac i'r tywyllwch ac i'r unigrwydd yna, lle nad oes na ddim canu, i'r uffern yna, lle mae hi yn hollol ddigan a ddimawl. Felly, mae'n cryfhau i enaid fel petai'n dydy i wynebu'r hyn sydd o'i flaen o drwy ganu emyn. Ac mae'r disgyblion yn cofio hynny ac yn cofnodi'r peth wrth iddyn nhw gofnodi'r efengyl. Pa mae'n ddyrus arno ni, a pa mae'n dywyll arno ni, cofiwn fod yr arglwydd Iesu hefyd wedi canu yn y dyfroedd dyfnion yna ac yn y dyffryn tywyll yna cyn iddo fynd i'r groes, a fod o wedi ordeinio eto yn bod ni i ganu hyd yn oed yn y dyffrynoedd tywyll, fod o wedi rhoi emynau yn ein calonau ni ac wedi rhoi caneuon o foliant yng ngeneuau i bobl mwyn i cynnal nhw ar y daith. Wanda, pan da ni'n dod at yr Ritgorn yn canu, da ni'n gweld y newidiad mwyaf sy'n mynd i fod yn hanes ni. Rhywbeth sydd yn ddirgelwch eto i'w ddatguddio, rhywbeth sydd i ddod a da ni'n gwybod sut yn union, ond mae o'na yn y gair, felly mae rhaid i ni i gredu o, da ni yn cael credu y dirgelion dydan trwy rym yr ysbryd lan. Mae'r dirgelwch yma pan fydd yr angel yn canu'r Ritgorn a pan fyddwn ni'n clywed can yr Ritgorn, fe fydd pob peth yn newid. Fe fydd yn holl ysbryd a'n holl gorff ni yn newid ac fe fydd yr ysbryd sydd ganddo ni yn cael ei lenwi â chan, yn cael ei lenwi ag emyneg, yn cael ei lenwi a moliant a gogoniant yr arglwydd fel nag welson ni erioed o'r blaen. Fyddwn ni yn ddibechod mewn ffordd, bydda'n cael yn glanhau yn llwyr mwyn cael y rhyddid yna i foliannu yr arglwydd yn llwyr. Fydd y corff rhyfeddol sydd ganddo ni ar hyn o bryd yn cael ei newid i fod yn gorff mwy rhyfeddol fyth.
Bydd y llygredig hwn yn gwisgo anllygredigaeth. Y marwol hwn yn gwisgo anfarwoldeb. Fydd yr holl beth yn newid i ni. Fydd yr holl fyd yn newid. Fydd yr holl nefoedd yn agored i ni. A fyddwn ni'n cael gweld yr arglwydd Iesu a cael canu i'r arglwydd Iesu wyneb yn wyneb. Oherwydd yn y nefoedd, canu sy'n yna. Canu mawl i'r arglwydd, canu teilyngdod yr arglwydd, canu diolch i'r arglwydd am yr hyn mae o wedi wneud ar Galfariau, ar yr hyn mae wedi gyflawni yn ei fuddugoliaeth y trydydd dydd, am fod o'n deilwng i agor y seliau sydd yn agor bywyd i ni, am fod o'n deilwng o fawl, am fod yr arglwydd yn ogoneddus ac yn fawr, ac wedi'n llywodraethu, ac wedi'n harwain ni, ac wedi'n puro ni, wedi'n canu ni, wedi dod â ni trwy'r arnialwch, wedi dod â ni trwy farwolaeth i'r bywyd tragwyddol yna sydd gan yr arglwydd ar yn cyfer ni yn Iesu Grist. Ac mae'r cyfamod yna sydd wedi selio, wedi wneud yn sicr yng ngwaed yr arglwydd Iesu ac yng ysbryd yr arglwydd Iesu ac ym mywyd yr arglwydd Iesu yn ei gorff toredig o mae'r bywyd yna yn mynd i ddod yn eiddo i ni ac fe gawn ni ganu. Mae canu felly fel mae'r adar yn newid y tymor i ni ac yn codi'n calonnau wrth i'w wrando. Mae canu'r delyn, chaneuon yr arglwydd ac emynau'r arglwydd yn dod â rhyddhad a llesad i'n henaid ni fel yn hanes Saul. Ond mae yna fwy iddi'n does, mae yna gan newydd yn mynd i fod yno ni. Ac o am gael canu'r gan yma wrth i ni fynd ar daith bywyd. Felly, cenwch i'r arglwydd. Cenwch i'r arglwydd gan newydd. Dewch i foli'r arglwydd. Mae'n anodd i ni ganu heb i ni fod efo'n gilydd wyneb yn wyneb, ond mae'n bosib ynddi i ni fedru codi yn ein gweddiau ac yn y myfyrdodau y gan yma o foliant a diolchgarwch i'r arglwydd am yr hyn a wnaeth o trosom ni ac am yr hyn ydi o i ni. Mae'n waredwr. Mae'n ei arglwydd. Mae un sydd yn canu'r delyn i ni. Dyma sy'n rhyfeddol, ynde? Nid Dafydd sy'n canu telynau'r nef i ni, ond yr arglwydd ei hun. Yr arglwydd ei hun trwy ysbryd glân sydd yn dod â chaneuon y nefoedd, caneuon o waredigaeth ac o foliant. Fo'i hun trwy'r ysbryd sy'n dod ar heini i'n calonnau ni ac i'n meddyliau ni ac i'n heneidiau ni. Fo'i hun sy'n canu'r delyn yna i ni ac yn esmwytho'n henaid ni. Boed i chi gael prawf o hynny. Ac wrth i ni aros y dydd gogoneddus pan glown ni'r utgorn yn canu. Dyma di'n braint ni ar y daith i gael cyd-ganu moliant i'n harglwydd. Po bendith i chi heddiw ac ar eich myfyrdodau chi a'ch gweddiau chi, diolch i chi am yn cynnal ni mewn gweddi fel da ni'n cynnal yn gilydd gobeithio. A'ch ni ganu hefo'n gilydd hefyd i gloi'r gwasanaeth. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i Aneurin am yn tywys ni i feddwl am rôl canu, be mae'r ysgrythyr yn ei ddeud am yr effaith ac am waith yr ysbryd glân yn peri ni ganu clod a mawl i'r arglwydd sydd yn deilwng o'r moliant hwnnw. A da ni yn gweddio y bydd yr ysbryd glân a'r waith yn cymell ni yn mawl be bynnag ydy'r amgylchiadau a byddwn ni'n wynebu ar gychwyn wythnos arall. Felly diolch o'r iawn Aneurin. Ac wrth iddo fod wedi crybwyll y dathliadau yna am gofio geni Pantycelyn, da ni am ganu un o emynau William Williams Pantycelyn i orffan y gwasanaeth y bore yma. A gobeithio y cewch chi fendith yn y moliant ac wrth fyfyrio ar hyd yr wythnos yma. Felly 730 ydy rhif yr emyn
yng Nghymru fydd tyred Iesu i'r anialwch, a gaid yn eich sylw chi at yr ail bennill, sydd yn deud fel hyn, mana nefol sy'n arna i eisiau, dŵr rhedegog gloiw byw, sydd yn tarddu o dan riniog teml sanctaidd byr fy niw. Golchi'r aflan, canu'r diaf, gwneud yr euog brwnt yn lan, ti geir clod, rhyw fyrdd o oesoedd, wedi'r ddeiar fynd yn dan.